cyane kuruha. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Uwo akunda abimuhera mwitiro. Urumva? Yesu nashimwe. Ijambo litubwiye ngo uwo Imana ikunda imuhera mwitiro. Yesu nashimwe. Imana yari yumviriye amarira warize. Iriyumvira ukuntu watesetse. Iriyumvira ukuntu watuntuye. Iriyumvira ukuntu warize, cyagiye wari utaryamye, cyagiye waza kuri eglise, cyagiye wamutanga imitwaro masengesho mu gitondo ku mugoroba, cyagiye wambara igikombe gitabutse. Imana yarabiravye, ariko ubu Imana yarabagiriye neza. Sinashimwe. Numva twashima Imana tukavuga ati Imana urakoze. Mana urakoze, Mana urakoze. Reka turirimba kakaririmbo kugira duhe Imana icyubahiro. Iyo Mana nziza, iyo Mana nziza. Reka tumusengere. Imana imuhaga kiza kabereye, Imana imuhaga kiza gashitse, Imana imushire ku murongo, Imana imugirire neza, Imana imwambike inkomezi, Imana imwongere promotion ku kazi, azaratanga ishikanwa rikwiriye yigira 10 kibereye. Amen. Mana turagushimiye, turagukengurukiye kubw'umuhungu wawe Mana. Yo Mana nwabwe icyubahiro n'amashimwe. Ndamukweretse papa, uramuzi uramusobanukiwe Mana. Warakoze kumuha agakiza kabereye, warakoze kumugenderera Mana ukamuha agakiza, Mana ukamurira abakobwa b'ibyigenze, bamwe bagenda bamwe baderana batobiyana basani barati. Mana warakoze, Mana warakoze Mana. Cyagiye bamyaga yarasi ari karataha, cyagiye bamwiba, cyagiye bamusopa, cyagiye yatawe ubusa. None umuntu tavuga ngo nabwo icubahiro Mana tuzogushimira, tuvuga ngo urakoze Mana. N'iby'igiciro kininiya, igiciro gikomeye, igiciro gihambaye. Ibuka igihe warema Adamu na Eva, Mana mwijuru waravuze ngo uzokwizera nazokogwa isoni kandi nazomaramara. Natwe turagushimiye, natwe turagukengurukiye, kandi Mana utugirire neza mu izina ryawe rya Yesu. Amen. Asante sana pastor. Asante sana. Amazi yawe yahebye. Karibu tena. Murakoze cyane. So, mama pastor. Niko sijui kama utafika hapa. Ariko nagusanze usomaze gushika. Na nage mu bagenzi nye turavuga mu Imana. Nacirumvamo ijwi rimbi ati tabuko. Nibaza ari marayika mbe ko notabure ngo. Ama inyuma ya bintu byabaye ku shengero naciye ntinya kuza ku rusengero. Ariko ndakwemereye n'umugore wanje ajya niyo umugore wanje bakikiye yagiye agende twagire mariage. Ariko ko gusubira hajya byatumye n'ibyo nakoze. Ariko kuri no tariki no munsi sheri no munsi turi kwa gatanu kuwa Mungu tuzoza ku rushengero wawe kwa amarikiri kintu nabwo nzokoresha amajambo zoza gutanga ibisabwa kandi urazi ko hajya kuri eglise kijya kibambaza ikinyuma cyangwa gisa mu mati ngomba kugura hasi ngiye gukora ibikorwa by'Imana kuva
kuva ijya tariki gushika umwami Yesu Kristo agaruka. Amina. Ama ego nase bi umugore wanje azosaba kibongo n'urushengero kurabona imbere y'Imana tubanza kwa gusaba ibintu cyo kwitwebwe. Imana igashobore kurera. Amina. Ama sinuvuga byinshi gushimira Imana nyene n'umugore wanje no kumushimira cyane ko yakoze ibikorwa bitandukanye cyane rwose. Je ndashaka gutaha. Ego. So chérie genda hariya muri comptoir arabijya envelope Mama pasta. Ego Imana ishimwe kuma natari. Ahantu ni atari ahantu navuye ni ahantu nyene hafite insiguro. Naragira nganywa gaze zitandatu ku munsi. Nabacushirahe. Mama pasta. Gaze zitandatu. Shise ngaho umugore ngabona nkumenga nacamaze. Kubita mugabo umugore wanje. Imana mwiza kicha. Kuko yararinda. Naramukubita nkamutuka ibitusi, nkamuryagagura. Hageze rero bya bintu nyene cyumva nawe nyine mabanye byo mwijoro naramukoresha nkumenga ndiko ndakoresha ikiro nyine ikirobo umugore akavuga ndakwaye ndashe ikinga nkumenga arasaza ariko Imana arabinduriye amateka meze neza Chérie urateze genda umushirire muri nani ega mushira munganye mapasta genda usengera inzira nyene tukurenza imitwe y'inzuzi niko bavuga mu Kirundi. Bana turagushimiye turagukengurukiye kuba twageze mu nzu Mana y'abakobwa n'abahungu bawe. Mana tugiye guca mu nzira zinyuranye za Asanga bino. Yapana kuburachanga sana. Ndaguchanga mu biki?